Dat taim na yu catchimap yoswan 16 years ob age, yu allowed to get yoswan learner license. Another kind way they call them L's. To get 'em yoswan L's, you gotta finish 'em up na pass one bala learner driver's test. Drive about na, he gotta learn about you for everything. You gotta sabi to pass 'em yoswan learner's driver's test. Taran L's test. Get about one bala license for driving but it's your first bala step by your lifetime for driving. Like that, he bring about you again opportunities, lot of things by you, and responsibilities. Lot of things for you thinking about, do 'em, act 'em right way. We reckon by you sabi, like that you got to drive proper way. Got 'em safety, safe way, courtesy, think about another lot people, and common sense you use 'em yours one brain proper way. Having but driver's license like that, got to give 'em but you more good chance. Play employment, play your job, and independence, play you doing but your own one thing. You got to give them but you again, strong one, important responsibilities, where you thinking about act right play another lot people. That time now, you got them yours one else na. One bala fully licensed person in bala now can learn about you for driving but. Tijan bala now, it can be a family player or friend player or marry driving instructor, taran driving teacher player. Taran bala na, they call him P-plate driver. Nothing good, he not allowed to learn about you for driving but. You can learn him na to drive but motorcar, moped, or motorcycle. Or one bala little one van. He good enough for carrying but up to full up 12 bala people. Got him taran drive again. You got to carry him yours one learner license all about every time that time you drive him but. L plate now, you got to show him but Mijel clear way. They can look him langajat front and langajat back la Morica. If you towing, you pull him but one bala trailer like jet. That an L plate, you got to show him but Mijel langajat back part la that trailer.